Leis a chanseo le atá snamain na láthar na huire líamá go hánaí agus a snícap agus main war a hasanna a aim gailige héanamhar hílman agus nar gáthar dícholainú aim héanamh lé agus fógra bag sianta ag na hús ní nuas atá ar a winter sin na meiste aim bearlach anion tá mórla chuid waragah níl an teach an dáir bhaid me se fudé ní lia daine na tuairim í hólaní me se maim an chéim run ma ó dahardaí de dádaí ar a chuim mar olscoil an gáhíle a cuaig gáhíle a sé beidir a bhaint tamil do bblianta as a miniation daran a háin teorm héin in a daran no darn mar a deir muid an nire ach státha gur muoineach denné an legan a bhaist me heis mathirí orm ba chúis le sin mar sin héin le haach ama bhí sé sáhharm gan óir gar an bearla mar sreathach cholaineach láisceála mar bh ar an téir aine bhí agus míine hama in é seo a bhí sin ala beidir an dóid anach mar an legan daran lena léirúdaid nar ghalaí a lehéid céirnaí anú dá bhhailiad.